Андреевич Саввин бу сүүрбэччэ сыл, оттон кини үйэтин үйэ чиэппэрин тухары бу саха норуотун аһын-үөлүн, олоҕун-дьаһаҕын, фольклорун хаамай дириҥник хасыһан үөрэппит киһи буолар. Ол гынан баран, хомойуох иһин, кини бу Ол үөрэппит үөрэҕиттэн, билиититтэн биһиэхэ бу хаалан хаалбыта биир бу «Пища якутов» эрэ диэн кинигэтэ 2005 сыллаахха күн сирин тыһыынча тираһынан көрбүтэ. Бу кинигэттэн биһиги үөрэтэн, ааҕан, бу бэйэбит билиҥҥи олохпутугар туһанан, бу күн бүгүн аҕыйах суол аһы эһиги иннигитигэр көрдөрөбүт. Андрей Андреевич Саввин сүүрбэччэ сыл устата биһиги бу төрүт сахабыт дьонун көрсөн, кэпсэтэн, бу сайылыктарынан, алаастарынан, балаҕаннарынан сылдьан бу дьону кытта кини кэпсэтэрин сүрдээҕин сөбүлүүр этэ. Онно кэпсэтээһиҥҥэ бу күннээҕи олохторуттан-дьаһахтарыттан саҕалааннар, бу Андрей Андреевич Саввин бэйэтэ сатабыллаах кэпсэтиитинэн бу саха дьонун ис туруктарыгар маннык бэйэтэ дьайан киирэр кэпсээннээх уонна кини бэйэтэ оннук төрүт айыллан кэлбит киһинэн сыаналыыбыт. Ол курдук кини бу өр сылларга бу кырдьаҕастары уонна дьахталлары үгүс өттүн көрсөн кэпсэтэн, бу саха аһын, бу тардыллыбыт саха аһа туохтан маннык бу саха сандалытыгар тардыллыбытын кини астанан тахсарын үөрэтэр, үөрэтэр идэлэммитэ. Ол курдук кини бу кэпсэтэр кэмигэр ханнык балаҕаҥҥа киирбититтэн, ханнык алааска сылдьыбытыттан Ханнык бу сандалыга хайдах ас ууруллубутун көрөн баран, ол аһы кини дьэ үөрэтэн, ыйыталаһан, аһыы олорон аргыый-аатык кэпсэтэр идэлээҕэ. Биһиги бүгүн манна этиэҕим бу кымыс туһунан. Бу хаамай бу кымыс биһиги бу сахабыт дьонун киһи оҥорбут, доруобуйаларын бөҕөргүппүт биир үтүө астарынан биллэр. Ол курдук бу хара бу дьадьаҥы дьоннор барахсаттар туох ас-үөл кэлиэй оччолорго, ол иһин кинилэр бу тар уутуттан саҕалааннар бу Кинилэр утахтанар хаамай бастыҥ астара бу буолар эбит. Ону кинилэр оччолорго кымыс диэн ааттаабаттар, тар уута диэн ааттыыллар. Бу тар уутун хаһаананнар, уура сылдьаннар, сарсыарда эрдэ тураннар кинилэр аччык истэригэр иһэллэр эбит. Оччоҕуна бу кинилэр истэрэ-үөстэрэ бу топпут курдук буолар эбит бастакытынан уонна күнү быһа бу кинилэр күүстээх үлэни кытта үлэлииллэригэр күнү быһа атахтарыгар сылдьалларыгар кинилэргэ бу күүс биэрэр эбит. Онтон хыныйаннар бу үөрэтэннэр бэйэлэрэ эмиэ бу төрүт астарын хайдах эрэ уратытык астааннар ас гынан оҕолоругар эмиэ аһатыахтарын наада буоллаҕа дии. Ол иһин бу сыыйа тар, ымдаан, быыппах уонна кымыс диэн астар тэнийэн барбыттара. Бу астары астыылларыгар бу суорат диэн тар уонна суорат диэн биир өйдөбүллээхтэр. Ол иһин буолла бу суораттан бу аһытан үүт аһыйдаҕына суорат диэн буолар. Ол иһин суораты аһына аһатаннар ууга буккуйаннар дьэ бу аһыйбытын кэннэ кинилэр ону иһэллэр эбит. Ол онно бу Андрей Андреевич Савин суруйуутугар буоллаҕына ити тарга, ымдааҥҥа уонна суоракка үөрэ отун буккуйаллар эбит. Бу айылҕаттан бэйэлэрэ эмиэ толкуйдааннар Үөрэ ото була ньулуун амтаннаах уонна кинини буоллаҕына бу алаас сирдэртэн, ыраас сирдэртэн хомуйаллар эбит. Хомуйан хатаран бараннар бу уура сылдьаннар дьэ ити үүт астарыгар буккуйдахтарына арыы хойдор уонна иҥэмтиэлээх буолар эбит. Уонна хаамай үчүгэйэ диэн бу ис-үөс бу доруобай сылдьыытыгар туһалыыр эбит. Ону таһынан буоллаҕына өссө кинилэр бу бэйэлэрэ эмиэ толкуйдааннар бу үрэхтэргэ, күөллэргэ илимнээн, мундулаан аһыы сылдьаннар бу эмиэ били аччыктыыр буоллахтара дии. Инньэ гынан буолла бу маардаах күөллэргэ от үүнэр эбит. Ону буоллаҕына тардан ыллахтарына аллараа өттүгэр бу маҕан хиристээх буолар. Ол оппут унньуула диэн ааттанар. Ону дьэ ыстаан көрбүттэрэ хайдах эрэ хаахырдыҥы амтаннаах, минньигэс амтаны биэрэр бу унньуула ото. Ону күнү быһа ыстаатахтарына эмиэ хайдах эрэ бу тот буолаллар эбит. Ол иһин эмиэ бу дьоммут бэйэлэрин интэриэһиргиир буоллахтара дии. Саха дьоно Ол иһин ити үүммүт сириттэн бу бадараан быһыттан күөл кытыытыттан үргээн аҕаланнар дьэ дьиэлэригэр эмиэ уураннар үөһээ көмүлүөк оһохторун бу үрдүгэр лаабыс маска таҥас уурар мастарыгар онно уураннар хатараллар эбит. Уонна хатаран бараннар дьэ кырбаан бараннар бу унньуула отун Эмиэ суоракка, ымдааҥҥа уонна тарга буккуйдахтарына хойдон унньулуҥнуур буолар эбит. Ол иһин унньуула ото диэн эмиэ ити кэмнэргэ бу ааттаммыт эбит. Оччоҕуна бу унньуула отун истэхтэринэ оҕолор даҕаны улахан да киһи куртахтара, истэрэ-үөстэрэ бу бу кинилэр үөһүрдэхтэринэ игин сүрдээх туһалаах эбит. Онон ити курдук хиэттэрэммит биһиги буолла бүгүн биһиги сахабыт өбүгэлэр өбүгэлэрбит үс араас кымыһы уутуйан тураннар астыыллар эбит. Ол курдук бу ыһыахтарга дэлэччи кымыһы астыыллар эбит. Ол кымыстара буоллаҕына Маннык бу улахан тирии иһиттэн тигиллибит бу оҥоһуллан ынах тириитин бу анааннар идэһэ туттан бараннар тэниччи сытыараннар күһүн ууран кэбиһэллэр эбит. Хаар үрдүгэр онтон хаас күн ылааҥыйыыта таһаараннар дьэ күн уотугар сытыаран эрэннэр кыһыах диэнинэн анал кыһыаҕынан кыһыахтааннар чарааһатан биэрэллэр эбит. Ону ханна даҕаны кинилэр куурдубаттар, хатарбаттар. Кинилэр бу айылҕа бэйэтэ биэрбит күүһүттэн, күн уотуттан бу сылааһа төһө күүһүрэр даҕаны ол күүһүттэн ыланнар бу хатараллар эбит. Оччоҕуна бу тириилэрэ буорту буолбат, һытыйбат, ымыйбат, оҕордук кинилэр астаан, таҥастаан бараннар дьэ тириилэрэ чарааһаабытын кэннэ һыыйа дьэ арыынан угунуохтууллар эбит. Аны буоллаҕына арыыны оччолорго арыы диэн мээнэ дэлэччи суох, ол иһин бу хаһа бу туттубут идэһэлэрин арыытын ис сыатын уулараннар кинилэр дьэ ол онон имэрийэ-имэрийэлэр бу кыһыахтааннар уонна бурдук дьэ кыахтаах өттүтэ тас өттүтүн ис өттүтүн барытын ыгыныахтаан чарааһатан бөҕөркөтөн бу тупсаран кылабачытан биэрэр эбит. Аны маннык бу хара кыраасканы оҥорорго бу хатыҥ туоһун уматаннар хараардан бараннар эмиэ ол ис сыатыгар буккуйаннар бу сыбааннар маннык араас дьүһүннээннэр бэйэлэрэ маннык иһит-хомуос оҥостоннор дьэ кымыс иһитэ бэлэмнииллэр эбит. Оччоҕуна бу кымыспыт иһитэ биһи бу күһүн туттубут идэһэбит тириититтэн кыһыны быһа бу тэнийэн тоҥо сытар уонна саас бу бастакы күн хардаҥаларыттан хаҕалаан бу дьэ бэс иһигэр бу иһит буолан тахсар. Дьэ көр бу биһиги дьоммут бу толкуйдарын. Ол аата кинилэр бу ыһыах иһитэ бэлэмнииллэр. Дьэ ол иһиппит бу турар. Дьэ бу иһиттэригэр кинилэр аан бастаан дьэ уу куталлар, сылаас уу кутан бараннар дьэ туруора түһэллэр уонна туруора түһэн бараннар аһытыы бэлэмнииллэр ол аата. Онно буоллаҕына дьэ суораттарын куталлар уонна хуораттарын кутан бараннар дьэ аһыйарын кэтэһэннэр бу. маннык буккуйан биэрэ сылдьаллар эбит. Онно бу маннык анал бу буккуйар иһит мас оҥороллор. Бу мастара буоллаҕына тиит мас буоллаҕына хайыта баран хаалар, ол иһин буоллаҕына хатыҥ мастан оҥороллор эбит. Инньэ гынаннар буоллаҕына анаан маннык үс өттүнэн бу үүттээх буолар уонна хатыыр дьоннор буолла удьурхайтан бу хатыҥ удьурхайыттан бу буккуйар бу болчуох курдук оҥорон бараннар бу хаһан маннык бэйэлэрэ буккуйар бу чарааһатаан уонна була маннык үс сиринэн хайаҕастаан биэрэллэр эбит. Оччо бу дьэ буккуйдубут. Манна була буккуйар кэмнэригэр маннык түгэҕин таарыйбаттар эбит. Хуораттара онно бу хойуута түгэҕэр сылдьар, ону буолла бу таарыйбаккалар эрэ. Оттон наһаа таарыйан буккуйар буоллахтарына бу дэлби аһыйар эбит уонна бу хойуута барыта үөһээтигэр тахсан бу аһытыыта үчүгэйдик барбат эбит. Дьэ уонна хаамай туттар бу бу иҥиир бу һылгы иҥиирин кинилэр һылгы иҥиирэ уонна бу туохха да бырахпаттар эбит дьэ һылгы иҥиирин туох эрэ курдук анааннар биһи өбүгэлэрбит тутталлар онтон онно ылан бараннар дьэ бу сүлэр кэмнэригэр туйахтан иҥиирин быһан ылан бараннар Күлүк сиргэ, анал сиргэ бу тугунан уһуктаах маска үтэһэ курдук анньан бараннар бу эмискэ хатарбаттар эмиэ барытын сыыйа оҥороллор. Онно күлүк сиргэ улан анньан кэбиһэллэр, онно бу эмиэ салгын охсон туохтаан күн уотугар бу һыыйа хатар эбит бу иҥиирдэрэ. Оннук хаппыт иҥиир холобура хаамай үчүгэй иҥииринэн бу үс ый хаппыт иҥиир үчүгэй эбит. Ону буоллаҕына бу биһиги дьоммут дьэ ыланнар бу иҥиири ыраас гына оттон иҥиир бэйэтэ даҕаны ыраас, ол иһин кыратык хайхаан бараннар дьэ бу туохтарыгар уган биһэллэр бу какабааскаларыгар бу уктубут маннык уган биһэллэр уонна бу маннык улахан бу иһиккэ холобура 20 лиитэрэни оҥороллор. Оччоҕуна ол 20 лиитэрэҕэ дьэ бурдук үс-түөрт иҥиири быраҕаллар эбит. Ону иҥиир бастаан хап-хаппыт сүрдээх кыра буолар. Онтон дьэ бу иһин бу ый аҥардаан, ый курдук сыттаҕына һыыйа һымнаан бу курдук үллэр эбит. Һымнаан һымныыр. Ол аата бу иҥиирдээх бу кымыс диэн буолар. Ону дьэ бурдук гынан буккуйан биэрэллэр уонна оччолорго буоллаҕына биһи сахаларбытыгар мээнэ бу саахар игин диэн суох, инньэ гынан кинилэр бу хаамай бу аһытыыга анаан тутталлара бу иҥиир буолар эбит. Онон биһиги бүгүн бу эһиги иннигитигэр эмиэ бу Андрей Андреевич бу үөрэтэн кэлбит. Бу кини «Пища якутов» диэн суруйан хаалларбыт кинигэтигэр бу анаан суруйбут кымыстарыттан хас да суот кымыһы кини үөрэппит. Онон бүгүн биһи бу иҥиирдээх, бу хаамай эмиэ хатан амтаннаах бу кымыһы эһиги иннигитигэр бу көрдөрдүбүт. Манна буолла бу кымыспыт бу аһытыллан бэлэмнэнэн дьэ хатан кууран турар үрдээх бу хатан кымыс бу хатан кымыс буоллаҕына дьэ киһиэхэ бу биир да икки да омурдууну истэххинэ эйиэхэ сүрдээх күүс биэрэр эбит. Уоннуттан биһи дьоммут бу сахабыт дьоно оҕотуттан бу кырдьаҕаһыгар тиийэ бу саамал кымыс ыһыах кымыһын истэхтэринэ бу дьэ үөрүүлэрэ, көтүүлэрэ өрөгөйдүүр. Ол аата биһиги дьоммут бу кыстыгы этэҥҥэ туораан сайыҥҥа үктэннилэр. Түҥ былыргыттан бу биһи сахабыт дьоно өбүгэ саҕаттан бэйэлэрэ толкуйдаан, айан-тутан аһыыллар этэ. Ол курдук кинилэр бу айылҕаттан ыланнар үгүс аһы оҥостоллоро, ол иһин доруобуйалара үрдээх бөҕөх уонна ону таһынан кинилэр уһун үйэлээх буолалларыгар үрдээх көмөлөөх буолар этэ. Бу эһиги иннигитигэр эҥсии саламаат диэн халамаат уонна хаарыйыы халамаат диэн туһунан мин кэпсиэҕим. Бу эҥсии халамааты буоллаҕына урууларга уонна улахан ыһыахтарга дэлэччи соҕустук асталлар эбит. Уонна бу саха дьонун оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ дьэ айах тутан күндүлүүллэр эбит. Оттон бу хаамай уратытык тутан астыыр бу халамааттара эҥсии халамаат диэн. Бу халамааты буоллаҕына маннык чугуун иһиккэ астыыллар уонна буоллаҕына хэлиэй бурдуктан, хараҥа дьүһүннээх бурдуктан оҥороллор уонна бу курдук бэйэлэрэ оҥорбут хайах диэн ааттаах арыыларын уураннар, хаһаананнар бу анаан бу маннык түгэннэргэ тутталлар эбит. Онно бу дьэ бүгүн бу чугуун иһиккэ бу бастаан иһиттэрин һылыталлар, оһохторун иннигэр уураннар уонна һылытан бараннар бу төгүрүччү һылыйбытын кэннэ аргый аатык бу арыылартан кута-куталар бу иһиттэрин бу уҥунуохтаан биэрэллэр эбит. Уҥунуохтаан уонна арыыта тархаммытын кэнниттэн дьэ аргыый аатык сэрэнэн бурдугун кутан биэрэллэр. Ол бурдуга бу арыыга хаарыллан сырылыыр кэмигэр буола бурдук истиэнэтигэр бу иһит истиэнэтигэр маннык хыбааннар буһараллар эбит. Онно уонна кыып-кыратык санаа курдук уу кутан биэрэллэр эбит. Оргуйбут уу сылаас уу уонна үксүтэ арыы буолар эбит, ону бу буһарын кэтэһэннэр эргитэ сылдьан күн эргииринэн эргитэллэр. Мас лаппаакынан маннык эргитэннэр дьэ истэригэр үтүөнү, кэрэни, сырдыгы ханыы-ханыылар курдук дьэ бу хаарыытыы халамааты оҥороннор бу саҥа төрөөбүт оҕону бу кэллэҕинэ ол үөрүүтүгэр бу дьэ аал уоттарын аһатан айах тутан көрдөһөн ааттаһан бу биһи өбүгэлэрбит оччоттон баччаҕа дылы тэнийэн кэлбит бу хаарыйыы халамааттара бүгүн эһиги иннигитигэр сырдьыгыначчы буһа турар. Андрей Андреевич Савин бу сыныйан үөрэппит бу үөрэҕэр биһиги өбүгэлэрбит бу 70 тахса араас от астартан араас бу астары астыыллар эбит уонна ону сииллэр эбит. Бу барыта киһи сиир астарыгар киирсэр. Ол 70-тан араас оттортон бу отуттан тахсата отон ас эбит. Бу отон астарга дьэ талахтарга үүнэр бу дьэ хаптаҕаспыт, сугуммут, моонньоҕоммут, моруоскабыт, туох баар бу биһиги дойду иһирдэргэ даҕаны, хоту да иһирдэргэ үүнэр отон астар киһи барыта сиир отон астара эбит. Ол курдук биһи бу бүгүн бэйэбит олорор сирбитигэр бу дойду иһиргэ олорорбут быһыытынан биһиэхэ бу үүнэр бу хаамай маассабайдык үүнэр бу тыаҕа отоммут, хаптаҕаспыт уонна моонньоҕоммут буолар. Оттон өрүс сир эҥэрдээхтэргэ буолла бу ордук сугун уонна хоту сирдэргэ буоллаҕына морошка буолар. Онон биһиги бу бүгүн эһиги иннигитигэр хаамай билэр отоммут уонна киһи доруобуйатыгар хаамай күүстээх бу туһаны аҕалар бу бүгүн бу хаптаҕас отону кэпсиэхпит. Хаптаҕас отону буоллаҕына бу туох үрэх сирдэргэ сүрдээҕин сөбүлээн үүнэр уонна булана өтөхтөргө кини хойуутук үүнэр уонна буоллаҕына бу үөрэтэн көрүүнэн бу хаптааспыт кураан даҕаны уонна өҥ да дьылларга иһин биир кини тэһэ анньан бэйэтин бу кыаҕын биэрэн. бар дьонугар бу күндүлүүр, маанылыыр биир хаамай бу мааны отоммут хаптаҕас буолар. Кини бу бөдөҥүттэн даҕаны, бытаххайыттан даҕаны киһи тутуллубат. Ол курдук бытаххай отону иһин биир хайдах баҕарар кэмҥэ үргээн ыламмыт биһиги утах да оҥостобут, онтон бу хойуутук үүннэҕинэ дьэ анаан ныһыйан астыыллар. Оччолорго бу эрийбэттэр даҕаны биһи дьоммут бу иһиккэ туос иһиккэ уган бараннар бу ныһыйаллар наар мас хамыйаҕынан ныһыйаллар эбэтэр буоллаҕына төгүрүк болчуох курдук оҥостоннор бу илдьиритэн бараннар ону бу хаптаҕаспыт сүрдээх хатаҥ амтаннаах эбит ол иһин буоллаҕына бу үөрэтэн көрүүгэ бу былыр эмиэ урут өбүгэбит кэмигэр хаахар хуох буоллаҕына бу хаптаҕаһы хайдах сиэбиттэрэ эбитэ буолла диэннэр эмиэ үөрэтэллэр онно буолла бу хаптаҕаһы биһиги дьоммут аҥардастыы хииллэр эбит эбэтэр ол ныһыйан бараннар ууга эмиэ били кымыс аймаҕар киирсэр инньэ гынан була били күүс биэрэр диэннэр иһэллэр эбит оҕордук уонна ону таһынан була дьэ хаамай бу маассабайдык үүнэр дьэ тыаҕа таҕыстын даҕаны туох баар аччыктаабыты муммут дьону эмиэ бу тыын өллөйдөөбүт аһынан биллэр. Бу Андрей Андреевич Саввин бу үөрэппит үөрэҕэр бу кини кинигэтигэр киирбит уонна хуруллан хаалбыт бу отон ас диэн буолар. Тыаҕа үүнэр отон. Билигин дьэ бар дьон бары хаамай ханнык даҕаны сир аһыттан, отонуттан бу, бу отону ордороллор. Бу отон бу муммут даҕаны дьону ханнык баҕарар кэпсээннэргэ, үһүйээннэргэ бу бултуу да сылдьар дьоннор бу аччыктаатахтарына бу кинини ханнык да кэмҥэ кини бэйэтин бу өҥүн-дьүһүнүн, амтанын сүтэрбэт, үлүйэн хаалбат, төһөнөн үлүйэр даҕаны отон өссө минньийэр. Хаары хаһыйаннар бу отону үргээн ыланнар бу айахтарыгар уганнар сиэтэхтэринэ бу тыбыс-тымныы отон киирэн уонна минньигэс амтана бүтүннүү киирэн бу киһи иһин бу толорон куртаҕын толорон баран бу этигэр-хааныгар тарханан бу сэниэ биэрэр эбит. Онон бу отон ас биһиги өбүгэбитин, биһиги дьоммутун-сэргэбитин, биһиги сахабыт дьонун саха гыммыт, киһи гыммыт, элбэх киһи тыынын өллөйдөөбүт бу хаамай биһиги эмиэ сахалар бастыҥ аспыт отон буолар. Андрей Андреевич Савин бу биһиэхэ бар дьонугар хуруйан хаалларбыт бу кинигэтигэр үөрэтэринэн бу араас астарга кини хаамай сүрүннээн бу эт ас арааһын көрүҥүн барытын киллэрбитэ. Ол курдук бу көтөр кынаттаах аһыттаан ууга уу балыгын ууга устар туох баар балык көрүҥүн барытын уонна ону таһынан бу тыа кыылыгар баар бултанар кыыллар астарын уонна дьиэ кыылын аһын үөлүн барытын дириҥник чинчийэн, үөрэтэн, сурукка тиһэн бу кинигэ хаалларбытыттан күн бүгүн эмиэ бу аҕыйах суолаһы эһиги иннигитигэр кэпсиэхпит. Ол курдук бу Андрей Андреевич Савин үөрэтэр үөрэҕэр бу хаамай биһиги дьоммут өбүгэлэрбит бу алаас сирдэринэн уонна бу хоту сирдэргэ буоллаҕына ыраах олорор бу сүөһү ас ииттибэт дьоннор эмиэ бу этинэн-аһынан аһааннар киһи-хара буолбуттара. Онно кинилэр бу тыаҕа бултанар холобура бу тайах буоллун, бу туртас буоллун, кырдьаҕас этэ буоллун, барытын бу бултаабыт астара. Аны бу куобахпыт, бу тыаҕа баар кыыллары кинилэр бултаан бараннар, бу дьэ. Мээнэ бултаан бултуйдубут диэн бу аһыыр эрэ астарын курдук ханаммакка бу кинилэр баай байанайдарыгар сүгүрүйэн, махтанан бу кинилэр бу сирдэрин-уоттарын, тыаларын-һирдэрин барытын кыратык бу бурбуруо таһаараннар, айах тутаннар бу махтанан ааһар идэлээхтэр эбит. Уонна бу бултара кинилэр бу холобура улахан бу тыаҕа бултаабыт бу тайах аарыма тайаҕы ууллардахтарына кинилэр бу онно үһүгэн аҕалар тиэйэр кыахтара ыраах сиргэ бу бултаабыт буоллахтарына кинилэр хаалларан онно бэйэлэрэ эмиэ дьаһайаллар эбит уонна буоллаҕына бу тутатына хиир эттэрин астарын дьэ аҕалан бараннар бу тыа кыылын этин бу биһиги өбүгэлэрбит бу чаан олгуйга уганнар дьэ хаарынан уулууллар. Оччолорго буоллаҕына муус игин ылыыта игин диэн мээнэ суох, үксүн хаар уута диэн бу уонна буолла сайыҥҥы өттүгэр, һааскы өттүгэр күөлбүт уута. Хаамай дьэ бу биһиги иһэр аһыыр бу утахпытын ханнарбыт бу уубут ити буолар. Ону кинчаан олгуйга уганнар бу хынньата-хынньаталар бу бастаан кыаҕын биэрэннэр кинилэр күүскэ күүстээх уотка оргуталлар. Онтон дьэ бу оргуйан бу дьэ буллугураан дьэ халлыгыраан үөһээ өттүгэр дьэ хоргуна барыта тахсыбытын кэннэ дьэ бу биһи дьоммут бу уоттарын мөлтөөн иһэр ол уоттарын мөлтөтөн биэрэннэр дьэ кыра-кыратык маһын уганнар бытааннык оргуталлар. Ол аата буоллаҕына өр оргутуохтаахтар. Оччоҕуна кини бу эттэрэ-астара бу ис-иһиттэн буһан айас бу ис тас эрэ өттүтэ буспакка бу ис өттүтэ буһан бу тас сыатын арыытын барытын тархатан хоргун тарҕанар эбит. Ону хоргун диэн ааттыыллар. Ол хоргунун дьэ баһан ыланнар бу ханнык да булт аһа буоллун, дьиэ да кыылын этэ аһа буоллун, ол бастакы хоргунун дьэ мас хамыйаҕынан баһан ыланнар хайаан даҕаны бу аал уоттарыгар сырдьыгыначчы кутаннар, үс сиргэ кутаннар дьэ айах тутаннар алгыс биэрэллэр эбит. Уонна буоллаҕына истэригэр көрдөһөллөр эбит, махтаналлар эбит. Бу бастакы бултарын аһын уонна бу идэһэлэрин бастакы ити хойуу хоргунун. Дьэ уонна онтон хаалбыт хоргунун кинилэр баһан ыһан биспэттэр, дьэ иҥэрэ-иҥэрэлэр бу чаан олгуйдарын буккуйан бу эттэрин астарын бу тыа кыылын этин аһын барытын будук бөскөччү будук улахан гына буһараллар. Ол иһин буола ис өттүттэн барыта буһан дьэ тахсыытыгар бу эт барахсан дьэ хайда эрэ будук үллэн, бу сааһа барыта аһыллан, араҥаланан биэрэр, сыата буоллаҕына эмиэ этиттэн кыратык арахсар. Ол аата буоллаҕына бу эт ситтэ-хотто, буста диэн буолар. Инньэ гынан дьэ бу тыа кыылын этин итиирдик биэбэйдээн буһаран, биһи дьоммут бу өбүгэ аҕыттан аһаан-сиэн кэлбит биир бастыҥ астара буолар. Уонна бу дьиэ, дьиэ кыыла. Дьиэ кыыла бу ибээтэн иитэр кыыллара, бу һылгылара уонна буоллаҕына бу ынахтара идэһэлэнэллэр эбит. Онно идэһэлэнэннэр кинилэр бу дьэ идэһэлэрин туттаннар күһүн дьэ анаан туттан бараннар бу дьэ киллэрэннэр бастакы бу эттэрин бу дьэ оһохторугар эмиэ бу хаары уулаан эбэтэр бу күөл уутугар дьэ уураннар чаан олгуйга миискэлэргэ уураннар буһараллар эбит уонна бас дьэ бу холобура һылгы этин хаһан даҕаны курда хатара буһарбаттар һылгы этин Төһөнөн өр буһараҕын даҕаны, оччонон кини кытаатан хаалар, кирпииччэтийэн хаалар, ол иһин ыстыырга киһи сыҥааҕа сылайар уонна кини минньигэһэ бүтэн хаалар. Ол иһин биһиги дьоммут дьэ бу тутан-хабан бурдук биэбэйдээн эмиэ эргитэ сылдьаннар бу маннык Хааннаах, кыратык хааннаах, ол аата сүүлүҥүй диэн буһараллар. Ону бу сүүлүҥүй эт, бу этэ амтана, бу суога барыта бу бэйэтигэр иҥэ сылдьар, бу буһан бу маннык көрүҥнэнэр. Дьэ ону бу быһа-быһалар биһиги дьоммут бу бастакы дьэ бу идэһэлэригин оннук аһыыллар эбит. Уоннуттан оҕолоругар эмиэ бу буһаралларыгар оттон эмиэ кыратык тэптэрэ түһэ-түһэлэр оҕордук сиэн аһаан бу астанан кэлбиттэрэ. Уоннуттан хаамай кинилэр тутталлар этэ буолла бу эт астарга, балык астарга уонна бу көтөр да кыылыгар бу туттар астара бу тума. Бу хаамай бу биһи сахабытын дьэ бу туттар бу күөх луук чучунаах диэн ааттанар. Ону дьэ бу кинилэр маннык бу астарыгар уураннар бу астарын тупсаран маннык тумалаан биэрэллэр. Дьэ оччоҕуна бу өссө минньийэн киһи дьэ һиэх һиэтэҕинэ этигэр хааныгар киирэн бу күөх чучунаахпыт амтана, бу сүүлүҥүй эппит амтана үчүгэй баатык һымнаҕастык ыстабыллаахтык киирэн дьэ киһини тоторор, хатарар бу дууһатын, сүрэҕин-быарын ханнарар дьэ бу эт ас бу көрүҥэ буолар. Уонна буоллаҕына ону таһынан биһи бу түргэнник били оҕо аймаҕы бу үөрдээри биһиги өбүгэлэрбит бу оһохторун иннигэр бу лэппээскэ хатарар бу хатараанньа диэн тимирдэрин кытыытыгар бу дьэ быһаҕынан маннык чараас гына бу сүүлүҥүй эттэриттэн бу быһан ылаллар. Маннык быһан бу чараас гына курдук быһан ылан быһан ылан бараннар дьэ ол хатараанньа тимирдэригэр бурдук сыһыаран кэбиһэллэр. Сыһыаран дьэ сырдьыгынаан барар, оччоҕуна бу эт үтүллүбүт эт диэн буолар. Ону, ону оҕо аймах наһаа өһөбүлүүр уонна бу билиҥҥи даҕаны кэмҥэ киһи бэйэтэ оҕордук ахтан-ханаан билин онно аныгы олоххо була тимир билиитэ оһоххо ылаҥҥын дьэ сыһыардаххына оҕордук хатара хаппытын кэннэ ылан сиэтэххинэ туох да онтон ордук үчүгэй минньигэс эт ас суох курдук. Андрей Андреевич Саввин бу үөрэтэн хаалбыт, суруйан хаалбыт кинигэтигэр бу «Пища якутов» диэн кинигэтигэр биир эмиэ киһиэхэ тарбахха баттанар бу ас араас суордуттан бу хаан аһылык буолар. Ону хаан аһылык диэн бу биһиги өбүгэлэрбит эмиэ былыр-былыргаттан бу тыа кыыла даҕаны уоннаҕаны бу дьиэ дьиэ булдун кыылын хаанын очоҕоһун биир даҕаны көрүҥүн бырахпаккалар эрэ һинньигэс даҕаны суон да очоҕоһо буоллун барытын бырахпаккалар сыа-сым курдук тутаннар ас гынар идэлээхтэр этэ. Ол курдук биһиги бу идэһэлэрин астаан бараннар, дьэ очоҕоһун бу ис кирин, ол аата бу һааҕын үчүгэйдик илиилэринэн бу ньылбыйан быһа ыраастыыллар уонна бу бэйэлэригэр хөп буолар, бу бачча хөп буолар диэбитин бу биэһан курдук сантиметр курдуктааҕы бу быһан ылалалар кинилэр бу чөкө ууран иһэллэр этэ. Уонна дьэ бу ис сыатын, тас сыатын эргитэ сылдьаннар бу хайхааннар бу очоҕос оҥороллор уонна буоллаҕына дьэ бу сүөһү хаанын сүүрдэн бу чараас бу чаан олгуй намыһах иһиттэргэ сүүрдэн ылан бараннар бу үрдүк соҕус бу биэдэрэ курдук чаан олгуйга уганна кутан бараннар бу сылаас сиргэ уураннар кинилэр бу субай таһаараллар. Онно хубайдыылларыгар буолла бу ол үчүгэйдик сүүрбүт холобура бу идэһэни астыылларыгар бу анаан бу туттуохтаах идэһэлэрин кинилэр үчүгэйдик уулата сатыыллар эбит. Бу сүөһүгүн дьиэ холобура сүөһүтүн астыылларыгар онно үчүгэйдик уулаабыт бу идэһэ холобура хаана үчүгэйдик тыккыраччы сүүрэн элбэх оҕус хааны биэрбитин дьэ кинилэр бу намыһах иһиккэ сүүрдэ сүүрдэлэр үрдүк чаан бу олгуй биэдэрэ курдук куталлар уонна дьиэҕэ киллэрэннэр сылаас сиргэ уураннар бу һыыйа бу убайдыырга бэлэмнииллэр эбит. Оччоҕуна ол оннук үчүгэйдик уулаабыт сүөһү субайа ол киэһэттэн бу субайдаммытынан барар. Ол аата били хойуута бөлүөҕүрэн бу аллараа өттүгэр түһэн бу чаан олгуйга түһэн барар бу, бу хааммыт хойуута оттон буоллаҕына хубайа үөһэ өттүгэр дьэ дагдайан тахсан киирэн барар. Онно кинилэр бу икки уһаабыта үс күн туруоран бараннар дьэ буккуйбаттар, хамсаппаккалар эрэ бу хамыйаҕынан баһан туспа иһиккэ куталлар эбит. Кутан бу ырааһын, бу хаан бу кытаанаҕа кэлиэн диэри бу бүтүннүү үөһээ убаҕаһын баһан ылан бараннар дьэ туруора түһэллэр уонна Бу үүтэ суох ыаллар буоллаҕына кыратык уу кутан биэрэллэр уонна үүттээх ыал ыаллар буолла бу үүт үүтүнэн буккуйаллар эбит. Ол аата бу дьэ субай оҥорорбутугар холобура бу үс кымыттан бииригэр үүт эбэтэр айас һырдык хайыаххын баҕардаххына икки иккигэ холобура бу икки стакан хаан уонна икки стакан үүт буолар итирдик уонна дьэ ону үчүгэйдик буккуйан бараннар бу очоҕосторугар дьэ куталлар эбит онно очоҕосторугар дьэ кутан куталларыгар эмиэ бу биһи дьоммут бэйэлэрэ өбүгэлэрбит толкуйдаан таһаарбыт араас бу быраабылалардаах буолаллар эбит. Ол курдук дьэ үтэһэ маһы, тырыыҥка маһы тыыраннар үтэһэ бэлэмнииллэр һинньигэс уонна дьэ очоҕос биир өттүтүн ыланнар бу маннык маска маһынан анньан бараннар дьэ тутан тураннар иккис өттүгэр бу тарбахтарын уганнар дьэ онно бу чараас хамыйаҕынан бу хубайдарын кута-куталар бу хааҥҥа толороллор уонна толорон бараннар бу икки өттүтүн бу хамсатан биэрэн халгынын таһааран бараннар дьэ холбуу тутан бараннар бу улахан һылгы бу кутурук һиэлиттэн кинилэр сап курдук оҥороннор чөмөхтүү тутан бараннар дьэ хас эмэ хос будук күүскэ бу баайаллар эбит. Бу ол хаан баайыыта диэн бу маннык холбуу бу баайдылар уонна баайан бараннар дьэ туспа чөкөтөн ууран иһэллэр. Уонна дьэ буһаралларыгар буоллаҕына ууга бу оһох үрдүгэр баар дьэ араас ньыманан кинилэр буһараллар хорохтор буолла бу эрдэ бэлэмнэниллибит сылаас ууга тута угаллар оттон буолла хорохтор буоллаҕына бу тымныы ууга уган бараннар ол тэҥҥэ буһараллар эбит бу хааны онтон буолла дьэ буһа түстэҕинэ бу хааммыт буоллаҕына буспутун билэргэ эмиэ бэйэлэрэ ньымалаахтар эбит онно буоллаҕына кинилэр бу хаан буһан будук ньалбайа ыппакка эрэ будук бу көрүҥүнэн бу үллэн таҕыстаҕына будук тас өттүттэн будук тутан көрдөххүнэ бу биддиргиир ол аата биддиргэс буолбут буоллаҕына кытаанах буолар. Оччоҕуна бу хааммыт буспут диэннэр дьэ хөп соҕустук бу кинилэр маннык бу чараас иһиккэ таһаараннар бу хааннарын хойута уураллар эбит уонна арыый һылаастыы тутаннар дьэ бу баайыытыттан хаҕалыыгын быһалларыгар ону бу хаан баайыыта диэн мантан хаҕалыыгын онно бу баайыытын буоллаҕына быһалларыгар онно эмиэ биһиги бу өбүгэлэрбит эмиэ бэйэлэрэ быраабылалаахтар эбит онно дьэ бурдук быһаллар бу хааммыт баайыытын буду быстыбыт бу маннык быһабыт бу хааммыт баайыытын бу быһан бараммыт бу хаан баайыытын туспа уураан. Ону буоллаҕына бу маны хаан баайыытын бырахпаттар. Ытта холобура бу онно-манна бу быраҕан кэбиспэттэр. Бу хаан баайыыта эмиэ бэйэтэ туспа суолталаах. Маны буоллаҕына дьэ дьахтар сиэбэт уонна буоллаҕына оҕо аймах эмиэ сиэбэт. Бу хаан баайыытын буоллаҕына эр киһи сиир. Аны буоллаҕына эр киһи, мээнэ эр киһи эмиэ холобура бу сорох үөрэтии үөрэтиитигэр бу мээнэ киһи сиэбэт. Бу холобура бу сааһырбыт холобура биһиги бу оҕото уруута иинэ суох бу ыал буолбатах игин оҕото уруута суох киһи үксүн ол бу хаан баайыытын оннук киһиэхэ сиэтэллэр эбит. Бу эмиэ туспа бэйэтэ быраабылалаах уонна дьэ бу хаан баайыытыттан хаҕалаан дьэ бу суонуттан саҕалааннар бурдук быһаннар дьэ бу кыра-кыратык буду быһа-быһалар иһиккэ ууран иһэллэр эбит. Уонна дьэ бастакы хааны дьэ барытын бу дьиэ кэргэн тула олорон остуол тула олороннор дьэ бу бастакы ыраас хааны бу оҕо аймахха иэтэ сатыыллар эбит. Оттон буолла бу дьэ оҕо аймах бу дьэ хаҥа эдэр ыал буолбут бу кийиит дуу бу кыыс оҕолоох ыаллар бу эдэрчи кыыстаах ыалларга буоллаҕына бу кыра оҕо суох буоллаҕына бу бастакы хаан ыраас хааны буолла бу кийиит кыыска Эбэтэр бу улахан кыыс оҕоҕо бастаан дьэ хи уураллар эбит. Киниэхэ бу бастыҥ ас курдук буолар буоллаҕа дии. Инньэ гынан дьонтон бу сыалааҕа кэлэр, ол сыалааҕын дьэ бу бу дьэ хаһаайын бу эр дьон уолаттар игин дьэ бурдук итиирдик барыта бу хааны ис хоһоонугар киирдэххэ сүрдээх эмиэ бэйэтэ туспа быраабылалардаах эбит. Аны бу ынах хаана уонна сылгы хаана диэн уонна буоллаҕына биһи дьоммут бу очоҕос бу симии очоҕос диэн бу били туга быычаһа бу дьиэ кыыла даҕаны бу сүөһүбүт аспыт тыа кыыла даҕаны били сыалаах быычаһын кинилэр буоллаҕына онно дьэ хаамай ол минньигэс буолар буолан ол онно эмиэ куталлар эбит онно дьэ барыта сыа очоҕоско кинилэр бу эмиэ уратытык тутаннар бу дьэ бөлөнөх хааны куталлар эбит уган биэрэллэр били симэннэр симии курдук онтуктарын буолла дьэ икки өттүттэн эмиэ бу сиэлинэн баайан бараннар ууга быраҕан буһардахтарына уонна быһаннар эмиэ бу ураты биир эмиэ бу биһи дьоммут өбүгэбит үөрэтэн кэлбит бу аһаан кэлбит аһын эмиэ бу Андрей Андреевич Саввин бу кинигэтигэр биһиги бу булан үөрэтэн эһиэхэ кэпсээтибит. Этэн аһарбытым курдук, бу симии иһиппитин ити өбүгэлэрбит дьэ бу кыры кыһынтан, күһүнтэн саҕалаан бэлэмнииллэр эбит. Уонна дьэ бастакы күн сартаҥаларыттан бу хаҕалаан сытыаран эрэннэр таһырдьа таҥастаан кыһыаҕынан кыһаннар чарааһатан бэлэмнээн бараннар Онно кинилэр бу өҥүн-дьүһүнүн уларытар дьэ үлэни бу биһи сахаларбыт өбүгэлэрбит эмиэ бу Андрей Андреевич Саввин эмиэ үөрэтэн хаалларбыт үлэлэригэр бу биһиги онтон билэбит ол курдук бу кыраасканы оҥоруу диэн. Бу кырааска сүүс сыллар тухары суураллыбат кырааска былыргы дьонтон бу биһи өбүгэлэрбититтэн хаалан хаалбыт эбит. Ол курдук кинилэр бу оҥорон бэйэ хопполорун бэйэлэрэ оҥорбуттарын бу от кырааскатынан кырааскалыыллар эбит. Ол кырааскалара сүүһүнэн сылларга барбат оннук хопполор баалларын биһи бу билэбит. Уонна Бу чорооннору, мас чорооннору эмиэ оҥорон бараннар бу өҥүн-дьүһүнүн уларытаарылар араас бэйэлэрэ толкуйдууллар эбит. Ол курдук кинилэр бу хатырык хатырыгы оргутан, оту оргутан уонна ону таһынан бу дьэ хаамай бу маассабайдык туттар бу кырааскаларынан бу хаан буолар эбит. Ол курдук кинилэр бу идэһэлэриттэн хаҕалаан бу бултаабыт бултарын бу хаанын хаһан даҕаны кинилэр бу ыһан-тоҕон быраҕан кэбиспэттэр эбит. Ол курдук көтөр ис бу хойуу хаанын кытта бу тыа кыылын ис хаанын барытын бу туһаҕа таһаараллар эбит. Ол курдук бу идэһэттэн хаалбыт бу бөлөнөх хаар хаан кытаанаҕа диэн ааттанар. Бу буоллаҕына биһи билигин бу аныгы олоххо улаханнык сыаналаабаппыт гынан баран, ол биһиги дьоммут, өбүгэлэрбит сүрдээҕин бу бөлөнөх хааҥҥа харыстабыллаахтык, харысхаллаахтык сыһыаннаһаллар эбит. Ол курдук кинилэр бу бу киһи илиитигэр бу таарыйдахха убаҕас хаан хуураллан хаалар, оттон бу хойуу хаанын буоллаҕына бу бэйэтэ бу маннык бу кырааска буолан бу киһиттэн баран хаалбат, хойуу баҕайытык бу сылдьар. Уонна буоллаҕына устунан маннык хатан хааллаҕына кини бэйэтэ килиэй курдук хатан хаалар эбит. Ону дьэ бу биһиги дьоммут ону толкуйдааннар бу сүөһү хойуу хаанын бу кус даҕаны ис сыатын хойуу хаанын, тыа кыылын хойуу хаанын барытын кинилэр бу боппуолдьаҕа уура сылдьаннар бу хас эмэ бу уһуннук тутталлар эбит. Ол курдук кинилэр бу дьэ ыраас бу тириигэ будук хотоннор уонна һыыйа хатара-хатаралар будук дьэ кырааскалааннар будук иһити дьүһүнүн, иһит-хомуос дьүһүнүн, тирии дьүһүнүн, мас дьүһүнүн барытын уларыталлар эбит. Ол курдук биһиги бу төрүппүтүттэн үөскээн кэлбит араас дьүһүннээх иһит-хомуос, мал-сал күн бүгүн биһиги бу интэриэспитигэр, бу биһиги музейдарбытыгар, түмэллэрбитигэр хараллан тураллар.